terhibur dan gak pada stres. Yuk deh, nonton ya. Waduh, nggak ada dering suaranya ini. Si Umi kemana aja sih? Kagak diangkat telepon. Mana penting banget ini. Ya. Aduh, ada yang ngirim kaleng biskuit ini. Ada isinya nggak ya? Wah, ada isinya. Siapa yang lempar ini? Udah lari aja orangnya. Wah, buka dah, kali ini ada isinya keluarnya. Wah, bener. Ada suratnya. Kepada yang terhormat Bapak RW Sarmili. Hah? Kok dia tahu? Kalau ingin istri Bapak selamat, harap siapkan uang 20 juta segera. Hah? Duit dari mana 20 juta? Agar Bapak tidak melapor ke polisi. Lah, lu tidak melapor. Dan Bapak jangan marah-marah. Loh, tahu kok Bapak marah. Bapak siapkan saja uang tersebut, ditaruh di tempat yang saya tentukan kemudian. Dan jangan bilang siapa-siapa. Ya mau bilang siapa? Wah, 20 juta. Dari mana nyari duit 20 juta? Gua kagak punya. Pantes aja si Umi kagak bisa ditelepon-telepon, teleponnya mati. Lah, Pak RW. Wah. Pak RW, kenapa harus sedih banget? Nggak dapet jatah semalam nih? Nggak dapet jatah. Nih, lihat nih, culik. Nih, minta duit 20 juta. Culik, Pak RW? Umi diculik? Iya, ini minta tebus 20 juta. Ya ilah, 20 juta? Iya. Mahal banget. Udah Pak RW, nggak usah ditebus. Mendingan nyari lagi. Ayo, deh. Modalnya cuma 10 juta. Oh, malah nyuruh Pak RW kawin lagi. Ini lagi pusing nih nyari duit 20 juta buat nebus si Umi nih. Nah, makanya Pak RW, duit 20 juta kan itu sangat gede sekali. Kita mau cari kemana duit 20 juta itu? Ya pokoknya namanya deminya Umi, pokoknya apa juga kok kita gade-gadein dah. Ya, cariin tuh 20 juta nih buat nebus. Ya udah terserah Pak RW saya mah, ikut aja. Ya udah kita lapor ke Pak RT aja dulu. Ayo. Udah, Pak, mau ganti celana dulu nih. Udah mau pakai dandan, lama gitu kan langsung lapor ke Pak RT. Ayo cepet. Ayo. Buru-buru amat ini, sebentar balik nih. Penting masalahnya ini. Ayo, ayo dah. Ayo. Nih, Bang Anwar. Olahraga, saya bilang juga olahraga kayak saya ini sehat. Tiap hari olahraga. Emang gua ngomong-ngomong lo kalau mau olahraga. Bisa lihat buktinya tiap hari di rumah aja duduk-duduk Iya. keluar. Pak Edon, Pak Anwar, tolong bantu saya nih. Ini istri saya Bantu apaan? diculik. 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 Astagfirullahaladzim. Masya Allah. Minta tebus. Iya benar Pak Edon, Pak Anwar minta tebusan 20 juta ini penculiknya. Coba sabar dulu, tenang dulu. Tenangin pikiran dulu. Kok bisa nyampe diculik? Bagaimana ceritanya? RW, emang orang mana yang nyulik itu? Kalau tahu mah enak nih ngasih alamat doang nih. Biar nanti gue yang gebukin. Pak Anwar main gebukin-gebukin aja. Istri saya ini gimana di sana? Gergetan kita ngeliatnya, dengernya. Iya nih Pak Anwar nih, jiwa preman masih kayak dulu aja. Ini Pak RW, alamatnya kan ada di situ. Gimana kalau kita paranin ke rumahnya? Alamatnya sih ada, tapi 20 jutanya ini buat nebus nggak ada. 20 juta Pak buat orang kecil, Pak RW kan orang kaya. Mikir dulu. 20 jutanya ini, Pak Edon. Nih, dari mana nyari ini? Tahu Pak Edon, bikin pusing Pak RW aja. Ah, timbang 20 juta buat Pak RW mah kecil. Don, lu bikin pusing gua aja lo. Lah, Pak RW yang punya masalah kenapa jadi Bang Anwar yang pusing? Ah, lu berdua samanya lo. Bukan ngasih solusi, bantuin gua gitu. Malah jadi ribetin doang. Yaudah, kamu cari dulu di sana. Yuk. Ayo, ayo. Bang Anwar. Eh. Kayak cakep aja bininya, pakai ditebus segala. Emang cakep ya bininya. Ah, samanya. Gimana ntar ini urusan ini? Udah kepikiran gua nih. Takut kenapa-napa si Umi di sana. Ya udah, jual aja, Pak RW, tanah. Tanah yang mana? Tanah udah nggak ada. Rumah, Pak RW. Lah, kalau rumah dijual, gua tinggal di mana ntar? Nah, sekarang solusinya begini, Pak RW. Hah? Lapor polisi. Lapor polisi, boleh juga tuh, tak. Wah, ada suara telepon nih masuk. Halo? Jangan coba-coba lapor polisi. Tak, dia udah tahu jangan lapor polisi. Ada-ada aja penculik. Ayo deh, Pak RW, kita jalan lagi. Mana nih kita? Pak RW juga lagi puyeng nih. Kemana? Lagi. Nah, Pak RW, saya tahu solusi sekarang. Si Lempoy. Lempoy orang kaya. Kita pinjam duitnya. Iya. Ayo, ayo, ayo. Jajan di warung daripada di kafe mulu. Ah. Nih, Bang Lempai, susu jahenya udah jadi spesial Oh, buat udah jadi. Mana Dina? Berapa? 5.000 aja. Oh, nih, mau Dina. Gede amat duitnya. Udah, pegang kembaliannya. Saya gatel. Pegang kembaliannya. Jadi enak nih saya nih. Ya udah nih, kalau kurang nih, saya tambahin. Orang saya kali ya. Ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak RW. Wah, pas di sini, Bang Lempoy. Iya. Ya, jangan RW, Pak RW. Ngomong, Pak RW. Apa, Pak RW? Tumben banget ini mau ketemu saya. Hormat lagi sama Lempoy. Tumben-tumbenan nih. Biasanya mah kalau ketemu ngomelin Lempoy mulu. Iya, Boy, ini penting banget nih. Dari tadi Pak RW nyari-nyari lu, Boy. Kemana lu gue cari, nggak taunya ada di sini. Penting ini mah. Iya, Poy. Hari ini lo harus bantu Pak RW, penting. Kalau enggak, dipecat sama Pak RW dari kampung ini lo. Masalahnya apa, Pak RW? Buku ya? Pinjam duit, Boy. Betul, Boy. 20 juta, Boy. Pak RW, 20 juta. Saya malu ngasihnya kalau 20 juta. Lah, emang kenapa? Cepet, ini penting banget ini. Kalau nggak ditebus ini penting. Nanti kenapa-napa nih bini Pak RW. Poy, lu juga pakai malu-malu. Udah, kasih aja Pak RW 20 juta, soalnya penting nih. Tak, bukan begitu. Emang itu 20 juta nggak kecilan? Emang kalau kamu nambah apa itu, Pak RW? Udah, cepet kasih 20 juta aja. Nggak usah lebih. Udah nih, Pak RW. Nih, ada nih 20 juta. Maklum lah, nih duit jajan saya seharian itu 20 juta. Dah. Udah, Pak RW, kita langsung berangkat, kita tebus tuh Bu RW. Ayo. Udah, kita berangkat, tak? Ya. Eh, Boy. Pak RW pinjam duit ya? Iya, Dikasih kasih 20 juta. 20 juta, gede banget. Iya, buat tebus bininya. Buat tebus bininya? Iya. Bininya kayak cakep aja, pakai ditebus segala. Tinggal kawin lagi. Wah, emang cakep Pak Edon bini Pak RW. Wow, samanya loh. Mi, Umi sabar, Mi. Abah tadi udah dari Bang Lempoy pinjem uang 20 juta. Udah dari rumah Pak RT juga buat nganterin Abah. Makanya Umi sabar aja, jaga kesehatan. Jangan lupa Umi makan. Jangan sampai telat makan. Mi, tunggu Abah ya, Mi. Abah pasti datang, Mi. I love you, Mi. Abah mau ganti kain dulu. RW, ini bener jalurnya ke sini, Pak RW. Ya, berdasarkan Google Map, ini wilayah sini kita masuknya. Pak RW, ini kita udah ngelewatin 3 kampung, Pak RW. Oh iya, Ini udah masuk ke wilayah orang nih, Pak RW. Wilayah orang kayak militer aja lu pakai wilayah orang. Ya udah, jalan. Pak RW, istirahat lu, Pak RW, capek banget kaki pegel nih. Iya, Pak RW, badan saya juga pada pegel nih kaki. Istirahat dulu. Iya. Waduh, ada telepon masuk nih. Tunggu lu. Halo, Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapain pada istirahat? Oh, dia tahu istirahat. Nggak boleh istirahat. Nggak boleh istirahat tuh. Lanjutin perjalanan. Harus lanjut katanya perjalanan. Kalau tidak lanjut, istri Bapak RW bakal ngapa-ngapa. Gawat urusannya deh. Ayo, Ayo kita lanjut deh. Ayo deh. lanjut. Cari terus tuh Bu RW sampai pegel. Udah lemes nih Pak RW nih. Sama. Waduh, ada telepon lagi, ada telepon lagi. Tuh, ada telepon lagi tuh. Halo? Pak RW, Ya, halo. kalau sudah bawa tebusan 20 juta, taruh di bawah anak pohon pisang. Anak pohon pisang gimana? Pisang di mana tuh? Ini pohon pisang gede-gede semua. Nggak ada yang kecil. Ada. Karena tujuan Pak RW sebentar lagi sampai ke istri Pak RW. Hahaha. Nah, tuh Pak RW, ada anak pohon pisang tuh Pak RW. Wah, ayo kita lihat. Ayo. Nah, ini Pak RT nih, anak pohon pisang. Katanya suruh taruh di sini nih. Yang RW heran, kok dia udah tahu penculiknya itu bahwa kita udah mau nyampe. Gimana? Tahu aja tuh penculik kayak ada mata-matanya di sini. Pak RW, hati-hati Pak RW, naruh duit di sini Pak RW. Ngeri ketahuan orang. Takutnya diambil orang lain. Nah, Coba aja itu. Pak RW, nanti saya pantau. Nah, pantau terus ya. Nih, nih penculik nih. Lihat nih. Pak RW udah tahu nih. Aman Nah, kan Pak RW? mudah-mudahan aman ya. Nih. Nah, Udah yakin ya di sini ya? ya kita lihat dari jauh ya. Awasin dari Kita jauh. pantau dari jauh, nanti siapa yang ambil, nah itu kita tangkap. Oh iya iya, Ayo. siap siap Pak RW. Siap, siap. Ayo dah. Ya. Ayo. Pak RW, di mana sih? Kok nggak sampai-sampai kita jalan? Nah, titik nih. Titiknya udah sampai sini nih. Tuh. Titiknya, titiknya. Kalau pegel kaki nih. Di mana lokasinya Pak RW? Titiknya nih. GPS-nya di sini nih tuh. Lihat. Belum yang GPS-nya sebentar petunjuknya tuh. Ayo, kita lagi Pak RW. Pak RW, kok belum sampai-sampai kita? Nah, nih titiknya di sini nih tuh. Nah, ono umi no. Wah, Bu RW ada di situ. Nah, berarti kita kalian nih. Ayo kita. Umi, penculiknya mana penculiknya? Penculik. Bu RW kok udah di sini? Penculiknya mana Bu RW? Penculik? Gak ada penculikan, Abah. Ya Bu RW, Pak RW kan sampai panik sama saya, sampai nyerahin uang di sana. Umi, mana penculiknya itu? Abah sampai panik nih. Penculiknya minta duit 20 juta. Abah udah taruh di bawah pohon anak pohon pisang. Gak ada penculikan, Abah. Itu mah semua rencana Umi. Tuh dia tuh, yang ini kerja sama Umi. Halo Pak RW. Wah, Bang Edon. Kerjaan Bang Edon nih yang membantu Umi. Wah, Don, lu bisa di sana aja Don lu, kerjaan Pak RW. Iya, Pak RT, Pak RW. Saya kan semuanya atas perintah Bu RW. Umi kenapa sampai ngerjain Abah? Begini, Bang. Duh, si Abah kemananya? Umi udah masakin, Abah pulang telat terus. Ngurusin warga, terus kerjaannya si Abah. Sampai lupa waktu. Duh, udah jam berapa ini ya? Umi tuh pengen banget gitu, Bah. Pengen banget diajak makan bakso kayak orang-orang. Enak ngeliatnya kayaknya gitu. Coba aja lihat nanti si Abah pasti nyari-nyariin Umi. Nyariin nanti Umi kerjaan Abah. Pak Edon, tolong bantu saya ya. Siap Bu. Ya udah, jangan sampai tahu Pak RW. Tenang Bu, saya akan jalankan misi ini dengan baik. Ya udah, makasih Pak Edon. Sama-sama. Oh, begitu Umi. Kalau emang pengen makan bakso mah ngomong aja sama Abah. Nanti dibeliin. Udah. Nih Bah, kalau Abah nggak Umi kerjain, nggak bakalan Abah ngajak Umi makan bakso. Ya kan Bah?